Escrito a finales de la década de 1960, los poemas de Sidney Best reflejan uno de los periodos más difíciles de la vida de su autor. Como una forma de salir de un cerrado intimismo, Hellman inventó poetas a los que atribuyó sus versos. Sidney Best fue el último de esos poetas inventados y el que más dicha le proporcionó. Escribí los poemas de este libro a finales de los años 1960. Atravesaba entonces uno de los periodos más difíciles de mi vida y solo producía textos de un intimismo muy cerrado. Lo íntimo desde luego forma parte de la subjetividad, el mundo, la realidad, los deseos, los sueños, la intervienen y crean su denso tejido. Salí del encierro inventando otros poetas a los que atribuí mis versos. No son heterónimos como los de Pessoa, apenas son sinónimos o seudónimos, pero me ayudaron a saltar el cerco que yo mismo me había creado. Sidney Best fue el último de esos poetas inventados y el que más dicha me proporcionó. Creo que, en realidad, él me escribió a mí y no al revés. No hay felicidad comparable a esa, cuando la pluma corre por su cuenta y se detiene cuando ella quiere. Es un estado de gracia raro y debe ser pariente del milagro. Juan Hellman. Los poemas de Sidney Best. Traducciones 3, 1968-1969. EPUB R10. Moro 24 de enero de 2014. Título original, Los poemas de Sidney Best. Juan Hellman, 1969. Diseño de portada, Carlos Gorriarena, Este espejo, fragmento. Editor digital, Moro. EPUB base R10. La traducción, es traición. La poesía, es traducción. Po 1, Po. Orden. Lamento por la muerte de Parsifal Olin. Empezó a llover vacas. Y en vista de la situación reinante en el país, los estudiantes de agronomía sembraron desconcierto. Los profesores de ingeniería proclamaron su virginidad. Los bedeles de filosofía aceitaron las grampas de la razón intelectual. Los maestros de matemáticas verificaron llorando el 2 más 2. Los alumnos de lenguaje inventaron buenas malas palabras. Esto ocurrió al mismo tiempo. Un oleaje de nostalgia invadía las camas del país. Y las parejas entre sí se miraban como desconocidos. Y el crepúsculo era servido en el almuerzo por padres y madres. Y el dolor o la pena iba vistiendo lentamente a los chiquitines. Y a unos se les caía el pecho y la espalda, a otros y nada a los demás. Y a Dios lo encontraron muerto varias veces. Y los viejos volaban por el aire agarrados a sus testículos resecos. Y las viejas lanzaban exclamaciones y sentían puntadas en la memoria o el olvido según. Y varios perros asentían y brindaban con armenio coñac. Y a un hombre lo encontraron muerto varias veces. Junto a un viernes de carnaval arrancado del carnaval. Bajo una invasión de insultos otoñales. O sobre elefantes azules parados en la mejilla de Mr. Oyo. O alrededor de alondras en dulce desafío vocal con el verano. Encontraron muerto a ese hombre. Con las manos abiertamente grises. Y las caderas desordenadas por los sucesos de Chicago. Un resto de viento en la garganta. 25 centavos de dólar en el bolsillo y su águila quieta. Con las plumas mojadas por la lluvia infernal. Ah, queridos. Esa lluvia llovió años y años sobre el pavimento de Erebie Street. Sin borrar la más mínima huella de lo acontecido. Sin mojar ninguna de las humillaciones ni uno solo de los miedos. De ese hombre con las caderas revueltas tiradas en la calle. Tarde para que sus terrores puedan mezclarse con el agua y pudrirse y terminar. Así murió Parsifal Olin. Cerró los ojos silenciosos. Conservó la costumbre de no protestar. Fue un difunto valiente. Y aunque no tuvo necrológica en el New York Times ni el Chicago Tribune se ocupó de él. No se quejó cuando lo recogieron en un camión del servicio municipal. A él y a su aspecto melancólico. ¿Y si alguno supone que esto es triste? Si alguno va a pararse a decir que esto es triste. Sepa que esto es exactamente lo que pasó. Que ninguna otra cosa pasó sino esto. Bajo este cielo o bóveda celeste. Lamento por el arbolito de Philip.
Philip se sacó la camisa servil, llena de tardes de oficina y sonrisas al jefe. Y asesinatos de su niño románticamente hablando. Su niño operado, cortado, trasplantado, injertado. De bucólicas primaveras y Ginger Street volando alto verdadera. En la tarde de agosto gris. Se quedó en pecho Philip y cuando. Se quedó en pecho hizo el recuento feliz de cuando. Le sacó la lengua al maestro, a espaldas del maestro. Le hizo la higa a la patria potestad, a espaldas de la patria potestad. Formó cuernitos con la mano contra toda invasión maternal, a espaldas de toda invasión maternal. Se burló del ejército la iglesia, a espaldas del ejército la iglesia. En general de cuando. Ejerció su rebelde corazón, dentro de lo posible. Fortificó sus entretelas acostumbradas al vuelo, siempre que el tiempo lo permita. Engañó a su mujer, con permiso. Philip era glorioso en esas noches de whisky y hasta vino. Exóticamente consumido con referencias a la Costa del Sol. Una palabra encantadora lo retenía semanas y semanas a su alrededor. Sol, por ejemplo. O sol, digamos. O la palabra sol. Como si Philip buscara lejos de la sociedad industrial. Fuentes de luz, fuentes de sombra, fuentes. Qué coraje hablar del sol. Como suele ocurrir, Philip murió. Una tarde lenta, amarilla, buena, callada en los tejados. No hablaremos de cómo lo lloró su mujer, a sus espaldas. O el ejército, la iglesia, a sus espaldas. O el mundo en particular y en general súbitamente de espaldas. Su viuda le plantó un arbolito sobre la tumba en Cincinnati. Que creció bendecido por los jugos del cielo. Y también se curvó. Y si alguien piensa que lo triste es la vida de Philip. Fíjese en el arbolito, le ruego. Fíjese en el arbolito, por favor. Hay varias formas de ser, mejor dicho. Muchas formas de ser. Llamarse Jugues. Hablar arameo, mojarlo con té. Estallar contra la tristeza del mundo. Pero a ustedes les pido que se fijen. En el curvado arbolito. Tiernamente inclinado sobre Philip. Su pecho en pena, en piel, como se dice. Ni un pajarito nunca. Cantó o lloró sobre ese árbol. Verde, todo inclinado. Inclinado. Lamento por Gallagher Betham. Cuando Gallagher Betham murió, se produjo un curioso fenómeno. A las vecinas les creció el odio como si hubiera aumentado la papa. Feroces y rapaces comenzaron a insultar su memoria. Como si el deber, obligación o tarea de Gallagher Betham fuera ser inmortal. Siendo que él se preocupaba cuidadosamente de vivir imperfecto a fin de no irritar a los dioses. Jamás se cuidó de ser bueno sin ganas. Pecó y gozó como los 1000 diablos. Que sin duda lo habitaban de noche. Y lo obligaban a escribir versos sacrílegos. En perjuicio de su alma. Así. Creció famoso por su desparpajo y sus caricias. Ahí va Gallagher Betham, el desgraciado malparido, decían las vecinas a sus hijos. Y lo mostraban con el dedo. Pero de noche soñaban con él. De noche una extraña nube o mano o seda. Se les metía en la garganta soñando con él. A Gallagher Betham, gran padre. Pueblos enteros habría fundado con sus hijos. De haberlos querido tener. De no haber sido por los versos. Que no piden de comer y es de lo poco que tiene a favor. De modo que murió no más y la gente. Desconcertada por la falta de ejemplo del mal ejemplo. O con la sensación de haber perdido algo de su libertad. Designó representantes que entrevistaron a Gallagher Betham. Y por más preguntas que le hicieron. Solo escucharon el ruido de las abejas de su cuerpo. Como si estuvieran haciendo miel. O más versos en otra cosa siempre. Es difícil saber por qué el vecindario de Spokeril llegó a odiarlo así. Lo descuartizaron una mañana de otoño para alegría de los chicos. No hubo más nubes en garganta de mujer. Ni desquites feroces en la cama con marido extrañado. O hasta sueños de las más delicadas que llenan la noche. Y hacían girar al viento y llover. Todos los arbolitos de Spokeril se secaron. Menos el tábano real que volaba y volaba.
Alrededor de Gallagher vetamos sus últimas mieles. Lamento por la tórtola de Butch Buchanan. El pobre Butch Buchanan pasó sus últimos años cuidando a una tórtola ciega y sin querer ver a nadie. En solidaridad con el pájaro al que amaba y cuidaba. Y a veces aleteaba en su hombro dejando caer un dulce sonido a naranjos azules girando por el cielo. A demonios de pie sobre un ratón. A monos de piedra sorprendidos en el acto de hacer. Oh tórtola, decía Butch Buchanan, amas la ceguera. Y yo convertí mi corazón en ceguera. Para que vueles alrededor de él y te quedes. Pero lo que debe desaparecer. Todo lo que se masca, come, chupa, bebe o saborea. Venía con el crepúsculo y tristeza para Butch. Tristeza para Butch. El cual soñaba con el desierto sembrado de calaveras de vaca. Los castillos de arena instantánea o polvo rápidamente quieto en tierra. Los oleajes, como de serpiente, del tiempo en Melody Spring. Y los antepasados que ya no conocían la muerte ni el dolor de la muerte. Y hablaban un idioma lento amarillo feliz. Como un lazo de oro al cuello. Noches y noches soñó Butch Buchanan. Hasta que supo que iba a morir. Enfiló su cama hacia el sur y se acostó de espaldas al cielo. Y dejó escrito en la tórtola que lo enterraran de espaldas al cielo. Y aquí yace de espaldas al cielo mirando todo lo que baja y sube. En Melody, pueblo de miserables que degollaron la tórtola, la asaron, se la comieron. Y comprobaron con cristiano horror. Que los miraba desde el plato. Con el recuerdo de sus ojos. Lamento por el pájaro de Chester Carmichael. Todas las niñas cantan en Melody Spring. Todos los niños bailan en Melody Spring. Y las ancianas tejen, los ancianos fuman sus pipas de espuma de mar de Melody Spring. Menos Chester Carmichael, muerto en el otoño de 1962. Previamente se había deshojado como un árbol. Plumas, vientos, pedazos de memoria se le fueron cayendo. Lo último fue una mujer, o lo que quedaba de una mujer. Semirroída, masticada, seca y aún fosforescente. Que iluminó a Chester Carmichael noches y noches. Y no se apagó todavía y brilla donde empieza el camino del sur. Él está oscuro. No tanto por eso de la tierra y la muerte. El tiempo le trabajó la cara como un angelito. Y ahora está desnudo de alternativas, decadencias, furias. Entre suaves raíces y demás compañeros de estación. Se acabó Chester Carmichael. Se fue con nardo en la mano acompañado por 100.000 monos. Que cantaban, bailaban como las niñas y los niños de Melody Spring. No hubo sollozos, gritos, flores sobre su corazón. Solo un pájaro bello que lo miraba fijo. Y ahora vigila su cabeza. A pajarito. Cada tanto se inclina sobre Chester Carmichael y oye lo que está devolviendo. Tranquilo como el sol. Lamento por el sapo de Stanley Oak. Stanley Oak llegó a Melody Spring un jueves de noche con un sapo en la mano. Oh sapo, le decía, sapito mío íntimo, mortal y moral y coral. No preocupado por esta finitud. No sacudido por triste condición furiosa, le decía. Oh caballito cantor de la humedad, oh pedazo esmeralda. Le decía Stanley Oak al sapo que llevaba en la mano. Y todos comprendieron que él amaba al sapo que llevaba en la mano. Más allá de accidentes geográficos, sociológicos, demográficos, climáticos. Más allá de cualquier condición. Oye mío, le decía, hay muerte y vida, día y noche, sombra y luz. Decía Stanley Oak, y sin embargo te amo, sapo. Como amaba a las rosas tempranas esa mujer de Lesbos. Pero más si tu olor es más bello porque te puedo oler. Decía Stanley Oak y se tocaba la garganta. Como raspándose el crepúsculo que entraba y avanzaba y le ponía el pecho gris. Gris la memoria, feo el corazón. Oye sapo, decía mostrándole el suelo. Los parientes de abajo también están divididos, ni siquiera se hablan. Decía Stanley Oak, qué bárbara tristeza, decía ante el asombro popular. Los brillos del silencio popular. Que se ponía como un sol. Esa noche naturalmente Stanley Oak se murió. Antes les dio terribles puñetazos a las paredes de su cuarto en representación de sí mismo.
Mientras el sapo solo el sapo todo el sapo. Seguía con el jueves. Todo esto es verdad. Hay quien vive como si fuera inmortal. Otros se cuidan como si valieran la pena. Y el sapo de Stanley Oak se quedó solo. Lamento por los ojos de Vernon Bries. Todas las palomas de la tarde perseguían a Vernon Bries y era maravilloso verlo huir de tanta crueldad o blancor. Peor, él creía hacer esfuerzos para volar con ellas. Y en realidad hacía esfuerzos para volar con ellas, pobrecitas. Oh Vernon, verdadero de arriba, verdadero de abajo, poco hay en el mundo. Decía al escapar o volar, y sus ojos manchados por la dura contemplación. No vivían en paz, perpetuamente hechos y deshechos. Vivían mal o tristes o encontrando pobreza. Se supo que los ojos de Vernon Bries vivían así. Adorando pájaros, ríos, cataratas, el océano extenso. Las lluvias, los calores, las amadas que giran por el aire. Esos ojos se encerraban a veces en el baño para llorar. Ah, decían, si árboles fuéramos. Peor, eso se supo después. Las palomas reventaron los ojos de Vernon Bries una tarde. Y vieron las raíces que bajaban a tierra. Y también las comieron gozosas por todo lo que vuela. Hay palomas que brillan al sol. Cuando piensan en Vernon Bries, como hojitas le salen del pico. Peor, a él se lo llevaron los tábanos. Y estaba como rojo de miel. Fue de ver los aplausos que hubieron. Cuando los ojos de Vernon Bries se alejaron. Como fuegos sin ruido apagándose. En fantástico vuelo orbital. Lamento por el ciruelo de C.A.B. Cunningham. Cab Cunningham tenía 50 años y un ciruelo. Cuando descubrió la maldad. Los ojos se le pusieron verdes, la boca gris y azul alternativamente. Daba señales como al empezar el día. Eso no es todo. Del vientre le empezaron a subir vientos que lo hacían volar. Y girar alrededor del planeta y de su casa. Como un alma maldita o en pena que trabajara a todo tren. Oh, Cab Cunningham no se hacía ninguna ilusión. Con lágrimas secas regaba el ciruelo. Que florecía de espaldas al asunto. Peleando con los pájaros que lo venían a romper. Eso daba música que Cab Cunningham escuchaba a la tarde a modo de consuelo. Entre ciruelo y pájaros había una especie de tratado o omisión. Y prolongaban temores, ruidos. Miedos, luchas, elecciones, furias. Oh Cab, solía decir Cab. He aquí que las casualidades que organizan tu cuerpo. Son como los monos santos de Panini. Caprichosos y verdaderos tristes. Decía Cab Cunningham, y más. O carbono y nitrógeno detenidos por mí, decía. Oro serán ahora que termine. ¿A dónde irán ustedes, huesos? O carne, sangre, ojo, perfil, dientes, ¿qué era? Nunca se supo a dónde fueron o. ¿Qué fue de la congoja de Cab Cunningham los viernes por la tarde? Cuando era hermoso y parecía encenderse. Bajo el cielo imparcial. Pero se supo lo siguiente. Toda la biología atada por Cab Cunningham. Crepitó libre cuando murió. Y ahí el ciruelo se detuvo. Nunca más trabajó con los pájaros. Nunca más hizo ruido, ciruelito. Lamento por los que envidiaron a David Cassidy. Sap sap Davy Colipic, decía David Cassidy a los pies de su melancolía en primavera. Oh. Esa melancolía sonaba como 7 cañones grandes de la Primera Guerra Mundial. Cuando él la agitaba o bailaba con su hermoso costado. Pero ahora callar. David Cassidy sube por las calles del pueblo. Y es como si hubiera un oleaje seco frío. Más negro que la cólera que ardió. Con todo eso que hacer. Presidentes. Se le evaporaron jugos, entrañas, humedades a David Cassidy. Dejándole huesos tirantes. Crepitaciones cuando roza el otoño. ¿Alguno sabe realmente qué hacer? David Cassidy pisa rosas muertas a mucho. Y levanta un olor a podrido frágil. Como la tía francesa que escapó al amanecer. ¿Qué pie, señor, algún día? David Cassidy se encontrará varado en Cochrane Estreto en la esquina del cine. Y no habrá más remedio que regarlo y cuidarlo del sol. David Cassidy seguirá convirtiéndose en rosas distraídas que los niños arrancarán.
Será un bello final, una bella continuación, mejor dicho. En vez de andar vagando por tanta tierra, agua, fuego y otoño. Como todo lo que se tuesta se quema o chamusca. Y los que lo envidiaron se morirán de rabia o rabiosos. No irán a pájaros ni a peces ni nada. Mientras que David Cassidy cantará todo lo que tenga que cantar. Lamento por el Día Español de R.A.F. Maloney. Entre las cosas que Ralph Maloney tenía, había una dinámica de la penetración orgánica y moral. Una fisiología de la continuidad del cuerpo. Una ética de la sensibilidad nerviosa. Ninguna de la cual le servía para nada. Se lo vería oscurecer día tras día. Mirando al este en estado de inocencia. Sin llorar, eso si Ralph Maloney no llora. Había una melancolía también grande, gorda, marrón. Y sobre todo un pájaro. Ralph Maloney cuidaba a un pájaro de cuello largo, frío. En una pared de su casa. Pájaro, le decía al pájaro, te crece el cuello para ver los pensamientos que te suben del corazón, le decía Ralph Maloney. Para palparlos mucho y medirlos, le decía. Pero el pájaro callaba completamente. Ralph Maloney tenía también un día español ancho abierto con olor a merluza. Fresco, glorioso, alto. Lo había plantado en el fondo detrás del perejil. Allí se acostaba a ver el cielo cuando llovía. Y había sol y había vino y tabaco portugués. ¿Ves esta furia en paz?, le decía al pájaro. Lave tu cuello, pájaro, decía Ralph Maloney. Cuando Ralph Maloney murió lo cortaron al pájaro. Y comprobaron que daba cielo como sol. Cielo como noche. Como sol. El cuello lo tenía noche. Y daba cielo como sol. Así era el pájaro de Ralph Maloney. Que murió cualquiera de estos días. Lamento por el útero de Mecha Vaughan. Mecha Vaughan vivió la mayor parte en su útero. Lejos de otros ruidos del mundo o mundanales. Y conoció paisajes raros llenos de pájaros nerviosos. Y conoció paisajes. O bichos, decía dirigiéndose a los bichos. Que poblaban su cuerpo y mucho más su sueño. Aleteando, picoteándole el alma. O bichos que me despiertan la voz. Decía Mecha Vaughan callándose de pronto o intentando volar. ¿Qué es esto que me pega al piso?, decía. Zangoloteando, chapoteando. Con gran horror o fastidio de los vecinos del 3. Pies que piesan en vez de alar o como barra. Sería el mundo el buey lo que se hija barra. Si no nos devoráramos barra. Si amorásemos mucho, decía Mecha Vaughan. Si fuéramos o fuésemos barra como rostros humanos barra. Empezando de a 2 barra. Completos en el resto, decía Mecha derrumbándose. Finalmente en el suelo. Un día pasó lo que sigue. Pájaro de voz tenor que la amoraba mucho. Antes de ser devorado del todo. Plantó un arbolito en su alma. Mecha Vaughan devoró al pajarito, pero el arbolito creció. Empezó a cantarle de noche. El tenorino. No la dejó dormir. No la dejó vivir y cuando Mecha Vaughan murió, salió otra vez volando del árbol. El pájaro, ese pájaro. A Mecha Vaughan le alfombraron la tumba. Con pedacitos de su mismo útero. Todos los pájaros del mundo al atardecer picoteaban allí o aleteaban. Todos del mundo menos uno. Lamento por los alelíes de Ost Maloney. Cuando Ost Maloney en Carville, Luisiana, vio el mar, se revisó la memoria de sus días. Como árbol verde lento. Que sacudieron hacia el sur. Encontró piedra negra sobre mañanas en Dakota cuando era libre sobre la tierra y el sol. Piedra negra sobre madre acostada dulce bajo la tierra y el sol. Piedra negra sobre piedra negra y no blanca. Así. Ost Maloney decidió beberse el mar todo. Para que nada fuese otra cosa. Que Dakota devorada por la mañana suave. O madre acostada sobre Maloney como pedazos de alelí. Ost perfumaba todo el mar de la siesta y el ciclón de sus tardes. Le cerraba la boca. Le cerraba la boca en realidad. Pocas veces hubo más valiente convoy en Carville. Enlazó al sol para alumbrarse.
Se tomó el mar como un whisky. Guardó a su madre viva muerta sin paz. Claro que eso le comió la sombra. ¿Y dónde come uno comen dos? Host que pacía en el Atlántico. Maloney con las velas mezcladas en el viento. Todos los marineros quieren al compañero. Todos los marineros saben que Host Maloney sudó caballos como quien abre los brazos al mar. No fue en hierba que se convirtió Maloney en perla o coral, sino en cosa con mucho mal olor, que ojalá metan en la tierra algún día. Ojalá teja la sombra podrida del aéreo alelí. Quiero ser bello, repetía Host Maloney mirándose caer, mientras un brillo le subía de la boca o valor. Para los sucesores. Lamento por la nuca de Tom Stewart. El día que Tom Stewart alzó vuelo montado en su furia. Fue realmente memorable. El sol no se detuvo, la tierra no dejó de girar. La máquina celeste siguió trabajando. Pero él volaba él. Dejaba atrás paisajes, continentes. Con las manos mojadas de viento. O Tom Stewart. O Tom mi Stewart volador. Tomó la lira y empezó a cantar entre nubes. O ángeles y demonios de Dios atraídos por los vapores negros que le salían de la boca. Caballos, cantaba, caballos de pravacos. Cerebelentes aspimostaquerres, cantaba Tom Stewart. Y en solo un arco de volar quemaba. Camísculas serpentes. Que paramos con un hombre solito, había en su voz. Tom Stewart se detuvo en el aire, vio su nuca. Y dio vueltas y vueltas aterrizando al fin. En el revés de sus días y vio a un hombre que volaba. Al sol salir, a la tierra girar. La máquina celeste trabajar. A Tom Stewart convertido en Tom Stewart y triste. No voló nunca más en su vida, pero no le pudieron arrancar el pedazo de viento entre sus piernas. Lleno de guerras cábalas eneros. A media hora de enterrarlo en consecuencia. Salió volando del cementerio de Oak. Hizo un arco furioso sobre el silencio vecinal. En el lugar de su tumba no hay flores. Crecen silbidos, caballos crecen. Lamento por las aguas de Bigard Sample. Oh Bigard Sample desgarrado en el monte. Ya no se oye tu palpitar. Se lo comieron los mosquitos, las moscas. Esas malarias sudamericanas. De su boca mezclada a la tierra sube. Cada tanto un insulto, padre. Como crepitaciones en la noche. Secadura podrida. ¿A dónde fue Bigard Sample ahora? ¿A dónde está en este minuto? Que el cielo vira solo sin sol. Nadie sabe qué es de Bigard Sample ahora. La tierra le tapó las manos. La tierra se lo tragó. Como evitándole vergüenzas. El poco amor universal. Nadie sabe si le dan de comer a Bigard Sample. Nadie sabe si le dan de beber. Si lo crían en un botellón verde. Si va a brotar a fin de año. Por el barranco donde tienen su guarida los loros. Pasa en forma de río que no llega al mar. Lleno de peces de oro. Bigard Sample. No puede abrir la boca sin que empiece a llover. Por eso está callado. No puede abrir la boca Bigard Sample. Por eso calla. Lamento por los pies de Andrew Sinclair. Cuando en Toledo, Ohio, Andrew Sinclair empezó a caminar sobre el mundo. Dijo, esto es así, y no lloró. Pensó lo verde de la época. Acostó la cabeza en los pechos maternos como fatigado de pronto por tanta comprobación. Los pechos daban flores de leche que caían al piso. Y calentaban la memoria. Ahora que Andrew Sinclair es grande. Andrew Sinclair es grande o es triste. Con candelas encendidas pasó lo bajo de la noche. O corazón ardiente hecho pedazos. Los fue sembrando como fieras o furias. Pero Andrew Sinclair está aquí. Todavía hace sonar su tristeza como un terrible cañón. No caza pajaritos. Anda por ahí Andrew Sinclair. En la mitad de su memoria la mamá está de pie. Dándole de comer a las gallinas o lavando los platos. Con manos lentas bellas grises. Que daban brillo como el sol.
Y abrigaban al Andrew Sinclair a caminante. Los demonios del valle le comieron los pies. Pero él se inclinaba bajo el sol. Brillando como madre. Los demonios tiene 2 cuernos en la cabeza y pelos en los pies. Y echan llamas por la boca y el culo. Se comen los ratones sin pelar. Bailan como gitanos, se beben de un trago medio balde de agua. Pero Andrew Sinclair no. Él tiene un joven corazón. Lleno de islas con tigres y garzas. Bellísimo, bellísimo. Abajo de Andrew Sinclair había un río. Y más abajo un sol. Y debajo la noche. Para nosotros 2. Lamento por las flores de David Burnham. Flores de miel, flores de piel, flores. Calientes salían de David Burnham. Quieto en el aire frío lunar. Sin remedio, sin adioses, sin Dios. A David Burnham. Su clavícula clavada en el cosmos era la que más florecía. Extrañas vidas daba para la época. En que la gente era infeliz. Y preguntaba cómo era el niño David en la clase de inglés. Nunca se supo cómo era. Pero está quieto entre fulgores. Su cabeza se la come la luz. David Burnham amó ese final. No quiso a la tierra ni al agua. Como cantaba al disolverse. Inclinado hacia el sol. Que le tapó las manos, los ojos, los pies. Cuidándolo como a palomo ciego. En tanto cae la noche, padre y madre. Como oso silencioso. Las 4 caras del dolor se apagaron. Para David Burnham navegando o ardiendo todavía. Dulce, dulce. Detrás del espectáculo. Así terminó David Burnham, se le caía un polvo fino. Como jazmín donde avanza la noche. Aplasta y se perfuma. A solo en el espacio. Lamento por el vuelo de Bob Chambers. La vez que a Bob Chambers lo vieron estaba poniendo lento el día. Dura la vista, claro el corazón. Le dieron una cama de rosas que fue a tirar al mar. Entonces. Del costado se le alzaban como especies de oleajes. Carnes que se soñaban alas a Bob Chambers y no pasaron de su piel. En esta edad tan carestía. ¡Ah, caramba! A Bob Chambers 2 en su vehículo terrestre. Olvidados yacen ahora bajo sus capas de volar quedándose. Y tanta pena apenas se soporta. ¿Pero qué hacer? Bob esperaba al viento sur. Madre vieja tengo en casa, decía. Y Chambers vivía vuelto al sur con la mesa puesta. Nunca se pusieron de acuerdo sobre este punto cardinal. Así ocurrió lo que se supo. Tirando a un lado y a otro, Bob Chambers se rompió. La soledad o perros se comieron su agujero central. Todo el pueblo lo vio. A Bob partir, a Chambers estallar en la mañana lenta. Nunca hubo espectáculo igual y todos aplaudieron. Y todos aplaudieron. Menos la amiga que lloraba por Bob. El que dejó el amor para mañana. Menos la amiga que lloraba por Chambers. El que dejó el amor para la noche. Lavaron a la amiga con rosas y limón. Le dejaron los pies en agua fría. Y nadie habla de Bob Chambers. Se la pasan desarmándolo tristes como señores. Bob Chambers no protesta. Viaja por la muerte montado en un burrito. Con la mejilla cerca de la luna tan alta. Y una almohadita para el sol. Lamento por los pies de Carmichaelos Augnisi. Carmichaelos Augnisi, mi Dios. Con el camino en la mano era un planeta. Girando y girando en la mañana cerrada. Como cubierto de lirios y de trigos. A Carmichael. Qué grandes fierros le crecían en los pies. Cuando se andaba al gallo primo cantor. Y al segundo callado. A Carmichael se le caían pedazos. De rabia pura de la cara. Que iba dejando como árboles. Que crecieron como árboles al costado del camino. No pájaros, no vientos, no señoras. Les movían las ramas sino. Años de mal amor y desgracia. Años en que el amor viene mal. O mal y triste y destrozado como la margarita que besó el león. A la solombra del atardecer. Donde Carmichael lloró un poco. Por abajo, por arriba, por la ventanita. Que nadie abre, iba Carmichael.
con el caminito en la mano como paquete de dolor. Hasta que un día los pies se le pusieron verdes. Ahí Carmichael paró. Ya rojo, ya mitad, ya parecido. Y dulce fue su desventaja. Toda la sombra que cae de Carmichael Osaunisi pega en el suelo y va al sol. Peor antes canta como dos pechos de mujer. O sea, canta. Lamento por la tripa de Ellen Carmody. Hombros hermosos, brazos hermosos, tripa tan linda, pie chiquito. Pero también marido viejo regalaron a Ellen Carmody. Los diablos de Khartoum, los marcos de oro. Tanta sabiduría acumulada. Tanta sabiduría no va para la muerte. A Ellen. Qué hermosos ojos tiene Ellen. De allí crecían sus pechos verdaderamente y no de su mujer. Los pechos suyos. Un día que las notas del buey rey en la mañana clara entraban y salían de los amores de Ellen como pan de vestir a la hora de salir a la puerta. La llamaron para oírla llorar. No apartes la muerte de ti, Ellen, dijeron. No quiebres el espejo, árbol florido. Le dijeron Ellen Carmody en función. Qué triste era todo esto. Mejor hubiera sido callar. Las verdes hierbas saben dar amarillo. Y Ellen sola oscura. No sabe nada. Sino calar y deshacerse como la voz del padre en mesa puesta. No pregunten por qué, criaturitas. Ella callaba. Como las ánforas del hijo triste. Ninguno lo tomó de beber. Las gallinas todas vestidas de negro ponen sus huevos conmovidos. Peor Ellen Carmody ya no. No la persigan caballos yeguas. Mámenle la memoria. A siempre, para siempre. Lamento por el pelo de Brig Morgan. O Popalbaamo, decía a caballo de Alabama Brig Morgan. Había nacido al lado de donde se quedaron los juntadores de pasto. Indios Choctaw que leían las nubes. Frenadas por el sur los Apalaches, tanta desolación. Dios mío, tanta desolación no alcanzó para un buen río. No alcanzaste para un buen río, mi Dios, decía Brig Morgan. Ha distraído, decía a caballo entre Sam Dale, William Baquead, que tenía cabeza de pájaro señor, y aún la Julia Tutwiler. Reformadora social, consolatriz de presos, poetisa, otros notables del lugar. Sí. A muererío, decía Brig Morgan sin dejar de correr. Pensando en la madre que vio decapitar a 7 hijos subida a su tejado. Y después se tiró del tejado. Brig Morgan hablaba también. De las culebras y alacranes que se comieron el corazón amargo. De 7 hermanos, 7 camino de Aragón. Hola que hola la maripola, no pasa nadie. No pasa nadie por el cuerpo de Brig Morgan ya. Más que el viento, la arena volada por el aire. ¿Por qué se va a morir? Lo dejarán salir. Y la madre se subirá al tejado y dirá. Quien a este hijo pierde merece ser apedreada. Le pediría uñas al águila, pezuñas a la bestia con pezuñas. Y no le dejaría a la tierra a ese muchacho lindo, no. Decía la madre de Brig Morgan. No dejaría que la tierra lo pudra, le deshaga la frente hermosa, no. Yo se lo arrancaría a la tierra de trigo sembrada. Con dolor robaría a la tierra ese hijo tan bueno, cara de plata. Decía la madre de Brig Morgan. Que se llevó la tierra con golpe rabioso, no. Ese pequeño novio no alcanzó a criar hijos. Dejó casa vacía por casa llena de compañeros sin luz. Mientras tanto Brig Morgan murió. No le echen tierra sobre la frente hermosa, pedía la madre, pero él crecía a la derecha, a la izquierda. Abajo arriba iba creciendo como una vaca grande. Cuando el pelo de Brig Morgan paró, toda Alabama se detuvo un instante. Pero ya no decía, madre, no me dejes salir. Hola que hola maripola, no pasa nadie. Lamento por la camisa de Sam Dale. Sam Dale no quería dormir solo con sus sudores. Y a la madre le dijo, madre, búscame novia entre los odios del día. Así creció perseguido por olor. Que nunca supo conseguir. La madre madrecía cada noche. Pero no había caso. Ah, decía Sam Dale al final de su chaleco. Hermoso como un secretario general.
Novia mía, ¿por qué no venís? Novia mía, que suelo ató tus sienes. La novia de Sam dormía y hacía amanecer. De sus dos pies salía el sol, la luz. Y era bella como los pies de Dios. Atados siempre, siempre. A tanto dolor atados, pero no Dios sino el grande amor. Duerme atado a profunda claridad. No lo despierten, hijos. Que duerma, duerma, duerma. A menos que le den de comer. Él duerme porque no le darían de comer. Y duerme hermoso, hermoso. Como la novia de los yules verdes. Como la novia del amor primero. Ella está muerta y yo la quiero. Pero Sam dale ni nada. Él pedía a la madre por la esposa del río. La esposica estaba en el río vestida de amarillo. Haciendo una cama grande con las aguas. Corinas con los pájaros para que entre la mañana cantando. Y aún la muerte cuando debiera entrar. Peor, Samda le vigilaba la puerta y Dios no entra por ahí. Así que viuda tora marinera se le murió la camisa. Y la enterró ya tarde, ya tardísimo. Y manzanitas de oro había en las ramas. Gracia que, tiene lo perro. Amuérdanos la cara para despertar. A Samda le lo pusieron en una copa de vidrio. A tripa dolorosa, decía hablando del corazón. La flor de su camisa tapó o mundo celeste se Samdale. Cuando despertaremos, mi Dios. Novia dormía hermosa, hermosa con un lunar de amor. Y un ruiseñor que le cantaba enemigos. Samdale cruzó Alabama como un fuego. Dejó en herencia una mañana que las gallinas picotearon. Y del costado le caían señoras. Acabaditas de nacer. A Samdale te tomaron el alma en mitad del arenal. No debiera dormir mal, ahora a las 3 de la tarde tu entierro pasó. Al pie de tu retrato ella se arrodilló. Pobre con una cuna blanca sola. Lamento por la historia de C.A.B. Cayobay. Hay hombres con una historia o dos. Pero Cab Cayobay tenía otra historia. A nadie la podía mostrar y le pesaba. Más que el día de la Santa Consolación. A Cab Cayobay, hijo. Toda sabiduría es poca, eso se sabe. Con los brazos hundidos hasta el codo en la espesa marea. Se le volvían dulces las mujeres. Y terribles como un cuento de hadas. La bella durmiente se la pasaba despertando. ¿Cómo salir del bosque oscuro? ¿Cómo salir?, preguntaba Cab Cayobay. Por ahí anda el cansancio haciendo ruidos, decía, pero no. Cab Cayobay arregló su corazón como una casa. Puso la mesa y bebió. A la salud de todos los vivientes. Ninguno conocía a Cab Cayobay. Pero una especie de uno oboso calor o luz. Se les caía en la cabeza según. Cuando Cab Cayobay brindaba. De modo que está bien. El pajarito está contento. Salta y salta en la jaula y canta. A Cab Cayobay padre. Un día de estos se murió y lo enterraron con sus pies. Que asistieron respetuosos a toda la ceremonia. Y después se fueron por el campo. Y en la pieza de Cab Cayobay lloraban las mujeres. Cuando las lágrimas se secaron. El pajarito se las comió. El pajarito está contento. Salta y salta en la jaula y canta. Una mujer a lo mejor le abrazaba los pies a Cab Cayobay. Antes de que se fueran por el campo. Hundiéndose hasta el codo en la espesa marea. Ya vueltos dulces, dulces. Lamento por la niña blanca de Johnny Petsum. Johnny Petsum lloraba por las tardes. En el W calle de la Coronation INC Corp. Pero poco lloraba. Atento al gran señor de la cadena. El gran señor no era. El capataz o dueño o accionista montado en un burro de fuego. El gran señor era un sonido oscoduro vivo patrón. En la cadena que andaba y andaba. Mientras uno ponía el tornillo, otro la tuerca y todos. El alma, el cuerpo, la memoria, el horror. De olvidar. El día no la noche en que los bellos muchachos servían sus amores. Y 3 aves chiquitas cantaban. Por el amor, por dolor, por la ceguera. A Johnny Petsum, habrá navío que te lleve a dormir. Alzó las velas para volver a la ciudad. Allí Johnny Petsum mató. Al carcelero del Rosal. Al que envenena las pechugas de ave. Al que ensuciaba boca a boca los aires del río.
Antes de irse a la muera escribió carta. De que lloras, niña blanca, decía, y es cierto. Nunca supo de qué. Con la ceguera de Johnny Petsum hicieron un asado. Con su amor y dolor hicieron un asado. La niña blanca lloraba debajo de sus besos no dados justamente. De los que un día nacieron altos brillos. Ya tarde, Johnny. Menos para las aves chiquitas. Menos para las aves, menos mal. Que cantaban. Ya ciegas, mucho ciegas. Lamento por el llanto de Sim Simmons. Una mañana de otoño Sim Simmons se levantó sin ojos como caídos a favor de la estación. Pero no importa, dijo. Y se alisaba la memoria. No importa, realmente no importa, decía Sim Simmons. Poniéndose árboles vacíos en las cuencas. A los que alimentó con estampidos. Gritos, olvidos, silenciosas partes. Nocturnos insectos portadores de muerte. Rondaban por los árboles. No importa, decía Sim. Desplegando sus tiernas alas. Y volando todo alrededor del cielo. Si fuese una nube, decía, si fuese un halcón o catástrofe. Lo que me come el corazón, decía. Te apagaste, paloma, decía Sim Simmons sin llorar. No tengo ojos para llorar, decía, y sin embargo debiera. Decía recordando que todo vegetal. Agua, llanto, lluvia o río necesita. Para abrigar un tierno nido. Así que Sim Simmons se puso a llorar. Los árboles se le volaron. Y otra vez tuvo ojos para mirar o ver o sufrir. Y llorar sin dar comida a nadie. Me lo merezco, decía Sim Simmons tarde. Me lo merezco mucho, decía con los ojos ya secos. Duros, brillantes como sol. Bajo la tierra de Alabama. Dos ríos nacieron donde lo enterraron. Uno hacia el norte, otro hacia el sur. Para memoria, para olvido. Y todo el mundo tuvo agua. Pero Sim Simmons no. Miraba para abajo. Ya merecido o muerto o triste. Sin árboles, sin árboles. Lamento por las hierbas de Jack Hammerstein. Salud, salud, decía Jack Hammerstein. Se la pasaba saludando a 2 puntos. Todos a todos a todos. Aunque lloraran ensuciando el mantel. Aunque tuvieran leonas bravas. Afuera, negra desventura, afuera, afuera, decía. Entrando a cada casa y espantándola con la mano. Como si las desgracias fuesen moscas o mosquitos o insectos. Y miel la gente en su esplendor. Afuera, muerte, grima, dolor, peste o barbaridad de la tristeza. Decía Jack Hammerstein limpiando esos polvos. O arrancaba la hierba ya vieja crecida. Sobre ternuras, sobre zapatitos de seda que no hacen ruido en el amor. Así Jack Hammerstein de color amarillo. Como si pasara las noches entre claveles o alelí. En realidad tenía una amada. Que se banaba en agua clara. En realidad tenía una niña barra que se banaba en agua fría. Y le crecían luces, suavidades. Entrando, qué lindo pelo tienes, le decía Jack Hammerstein. Qué linda frente, ojos, boca, pechos tienes, le decía Jack Hammerstein. Qué lindo pie, chiquito, río de mármol. O muerte que a todos convidas, dijo Jack Hammerstein ahí. La amada estaba bella, bella. Y sobre ella crecía hierba esta vez. Dando color, olor y sombra. Al pie se acostó Jack Hammerstein para mirarla subir. Afuera desventura, afuera, afuera. Afuera muerte, grima, dolor, peste o barbaridad de la tristeza, decía. A los traidores bichos negros que le comían corazón. Salud, salud, decía Jack Hammerstein. No lo pudrió la pena ni la furia. Se la pasaba saludando a todos y aún arrancándoles hierba. Pero a su amada no la miraba subir. Desde la misma muerte. Lamento por la gente de R.A.F. Salinger. Cuando Ralph Salinger se enamoró o quiso de verdad. Salió de sí como de un calabozo. Brilló con propia luz. No tuvo tacha ni defecto ni mengua. Como caballos, como vacas al fin de la jornada. Ralph Salinger vertía sus aguas en plena soledad. Fulguró afuera como sol. No pálido de cárcel, no en guerra. Cuidado que me lastimas, decía Ralph Salinger.
A los hombres de manos ásperas. Que como niños están cubiertos de miel. Pero le quitan la victoria el vencedor. Oh ángel que te inclinas en la primera mitad. Decía Ralph Salinger furioso cavando. El viento que le envolvía la trasluz. O el revés de los días malos que le comían la verdad. Si el coraje consiste en ser prudente, decía Ralph Salinger. Si los vestidos significan desnudez y miseria. Dicha el llanto cadáver curación, te arde amor el odio, decía. Con gran perdones finalmente. Todas las ventanitas se cerraron. Cuando Ralph Salinger murió. Un calor le creció entre amor y afuera. Juntándole los dos al solito. A tiempos no distancias que hay entre mí. Entre mi calor y mi sol, decía Ralph Salinger. Casi disuelto ya bajo la sombra. Que le apagaba el hubo que vivir. Sobre su gente subió el frecuente olvido. Peor Ralph Salinger viajaba abrigado. Por un cuerpo desnudo. Encontrado o joven. Lamento por la mano de Arthur Donovan. Cuando Arthur Donovan vino del sur. Hizo una parva con sus maldades, resentimientos, tristezas. Les prendió fuego en el crepúsculo. Para espantar a los mosquitos de paso. Quedó solísimo apoyado en bellezas. ¿Y qué va a hacer?, decía Arthur Donovan con luz. O suavidad o dulzura pechonas. Contando su poquito. ¿Y qué va a hacer?, decía. Pero una mirada que le dieron como amparo o amor le sostenía el esqueleto. En esa mirada Arthur Donovan estaba parado. Y hacía señales contra el mundo. A mirada, decía Arthur Donovan el entendido en sombras. Solos estamos por aquí, decía, y ya la noche le rebajaba el sufrimiento. A pájaros a tierra. Mojada respirando. Cuando Arthur Donovan murió. Sacó una mano afuera extendiéndola. Como quien pide lluvia o nido o no tanta soledad. Olvido si no hay caso. Como llovió sobre esa mano. No hubo gente que no llorara por allí. Pero ni hojita le creció al puro hueso. Comido por el aire. ¿Y qué va a hacer?, decía Arthur Donovan. Mientras el viento lo limpiaba. Y él levantaba su mirada famosa. Como calor desobediente a la suerte fatal. Lamento por la llama de Roy Joseph Gali. Escátame la sepa, Roy Joseph Gali decía. Y una calandria o perro o gran trasluz le levantaba el buey tranquilo. Le metía la boca en la carona. Le daba dura escarrabeca. Por eso. Cuando la realidad a manera de alquiler. O dueño o claridad en los ojos de él daba. Escátame la sepa, Roy Joseph Gali decía. Sabiendo su canción. No los pedazos que me quisiera devorar, Roy Joseph Gali cantaba. No la madera el geme la bichoca, parientes míos amadísimos en esto de acabar, cantaba. Hermosa es mi llama, cantaba, veloz y como seda. Y buena y de cuello erguido altivo, cantaba. Y reverbera como estrella polar, cantaba Roy Joseph Gali. Y nada de lo que va a matar. Ninguna piedra o luna que pasa o flor que muere. Puede dañar sus cabellos de oro, cantaba. O rebajarla a frío a sombra, Roy Joseph Gali cantaba. Besó a la llama o reina contra el sol dejándolo rompido. A vida oscura, dijo, a rescatar. Dijo, pronto, tocándola. Por eso. Cuando Roy Joseph Gali murió. Disimulaba el mucho rato en soledad. Peste del pecho es la tristeza. O la calandria o perro de irse, Roy Joseph Gali cantaba. Disperso íntimo reseco. Salud llama veloz. Cantaba quedado quieto ya. Lamento por el furos de Roy Hennigan. ¿Cómo serán los japoneses?, preguntaba Roy Hennigan. ¿Dónde andarán? ¿Por qué cielos? ¿Cómo cavan? Su marcha hacia el fulgor, preguntaba acostándose. En las tardes feroces de Ohio. Con tanto ardor, calor o fuego eterno, decía. ¿Cómo resulta frío este furor? ¿Cómo es pedazo no obstante? Preguntaba Roy Hennigan seco. O arrugado a medida de la noche. O encendido de duro palor.
Del mundo en la gran ciega de las últimas. ¿Cómo es que pujan mis contrarias? ¿Quién las agita o mueve?, preguntaba Roy Hennigan puro. ¿Quién aquí sangra? Yo, decía Roy Hennigan. ¿Quién pega o peca o perra de mi estar? ¿Con qué resisten estas partes? Ya preguntaba embestiadado. Con la mirada recorrió sus llagas. Y las llagas mundiales cubrió. Apenas pez en claro vivo. A Rey Roy Hennigan a poco. De su morir estallaron las huelgas. Del sentimiento de los pieses mentales. Y así Roy Hennigan cayó. Y nunca nadie lo lloró. Mejor, decía Roy Hennigan. Háganme caso niños, decía yéndose. En ala encúmplase emplumado. Pero con luz qué cosa vea. Lamento por los idiotas de Warren S.W. Cormoran. Oh Warren, gritaban todos los idiotas del pueblo. En la mañana de Santa Mónica sucia. Por el hollín los escapes los sueños. Rotos o podridos de la noche anterior. ¡Qué formidable! Extrañas rosas u orquídeas florecían en esa podredumbre caliente. Mientras la multitud del bulevar vivaba a Warren S.W. Cormoran. Y él se deslizaba de contrabando por el día. Oh Warren, le decían sobre. La suciedad, el mal olor, el pésame envolviendo. Tanta salud apenas débil. O muda oyendo en dirección a su pérdida. En todo caso era así. El ser se lo dio o la madre en hermoso verdor. A su sombra creció Warren como piedra en el río. Hasta que la rompió como flecha con suaves ojos disparada. Y si pudiera olvidar, completamente. Warren, gritaba la multitud no dejándolo dormir. O solo abría su dureza donde. Volaba una mosca azul sospechosa. Warren S.W. Cormoran. ¿Tenías acaso ají en tu sementera? En todo caso se voló y voló. Quiéranlo mucho lagartos. Denle sombrita en la mitad. Tápenlo para el frío. O que lo abrigue el calor. De los sueños podridos de Santa Mónica el hollín. Oh Warren, gritaban todos los idiotas del pueblo. Pero no así porque así que pasa con las águilas. Lamento por las manos de Astor Frederick. Cuando Astor Frederick murió. Plegó alitas y dejó sobre todo sus penas. Y como un brillo o resplandor. Que lo seguía en el entierro. Ni perro ni hombre ni mujer ni gato seguían su cajón. Por la calle dorada en la mañana de mayo paciente. Pero sí el brillo o resplandor. Como cantándole. Decía el brillo, Astor Frederick se va por aquí. Al país donde todos se reúnen. Sigo las huellas de sus pies besándolas. Pero él ya nunca estará solo. Decía el brillo, Astor Frederick ya nunca más se apenará. De pueblo en pueblo y por alturas su joven corazón. Marcará el paso de las lunas. Se comerá flores que mueren. Ojalá repetían los arcos las piedras podridas de la calle. Las pieles de la calle meciéndose por donde. Astor Frederick sus restos, los restos de su dentadura, etc. Pasaban a gloria mayor. A Frederick en la cajita. Lo empaquetaron mucho para siempre. Y aunque él no quisiese otra cosa que amor como abrigo o fortín. Es como si faltara. La tierra del cementerio de Oak. Se lo comió casi por todas. Menos las manos, eso sí. Apoyadas la una en la otra. Del silencio que Astor Frederick hizo. Creció una pájara de viento que le volteaba el corazón. Menos el brillo o resplandor. Cala del mundo mismo. Y esta es la historia de Astor Frederick Ea. Ninguna pus, paloma o reventón se alzaba nunca de sus nuncas. Menos las manos, eso sí. Apoyada la una en la otra. Lamento por el sicomoro de Tom Miderk. A los 40 Tom Miderk descubrió. Que él sufría la suerte de su pueblo. Que el paraíso a cuenta. Lo destinaba a páramo del mundo. A Tom Miderk como lloraba en su entretela o revés. Pero ni así regaba sus tierritas. Donde la luz se le apagaba. Al pie del sicomoro marrón. Y el socomoro también se apagaba. Arrugándolo a Tom Miderk.
cortándole la claridad del pelo, llenándolo de hojas con su nombre muerto escrito allí. A célebres palomas. Ninguna vino a defenderlo a Tommy Derk. Ninguna le dio plumitas para el frío. O pan con leche para el hambre del sur. Así que Tommy Derk se acostó a morir no más. Y pidió que por lo menos lo acharan. Hicieran leña con él, algún fuego con él. Algún calor o luz o advertencia. Cuando lo fueron a encender se le volaron los caballos. Se le volaron los caballos a Tommy Derk. Unos fueron al norte, otros al frente. Unos fueron al tiempo, otros a él. Peor esa sangre reseca que dejó Tommy Derk. Justísimo debajo de donde ardió. Parecía una pluma con leche. Con su nombre vivo escrito allí. Tommy Derk, gritaba la plumita. Mientras todos los sicomoros de Ohio especialmente agachaban la cabeza en silencio. Como una mala soledad. Lamento por George Betham. Alas o páramos o peces. Traía la mano de George Betham cálida. De mujer que tocara en plena luz. Ya húmeda, ya clara, ya feliz. A George Betham cómplice. Solía irse solito por los corredores. Que atando o uniéndolo tenían a la madre central. La célebre de espumas. La que flotaba cuando empezaba a desnocharse. Después de haber amado o ardido, la piel se le apagaba. En el fulgor que la sacaba de toda oscuridad. Y daba miel y daba leche. Y daba George Betham, sí señor. Una invención total para estos días. Negros de pésimas negruras. A madre a la que hijaron barra como siempre. Por eso. Fue cuando Dios comió, bebió. Tomó otras medidas populares. Que George Betham apareció triste, morido. Y solo a punto en la mitad del peso. Que va de George a Betham y volvía. Y quería una llama de oro. Brillante y fuerte como el sol. Vamos al río a tirar piedras al agua. Vamos al río a tirar piedras. Vamos a tirar piedras, George Betham. Nadie te sacará del mal agüero. Aunque críes caballos de vientre hermoso. Hermoso, ampáralos del viento. Que cae del propio George Betham, sí. Hoy no te irás mañana. Si hoy no te vas mañana. Pero no temas a la muerte de ojos de fuego. Uno que dice George, otro que Betham. Y brillan como el sol. Quien dice George te habrá cubierto o cubrirá. Quien dice Betham también. Y nadie sabe cómo hacen. Para darte de comer. Allá habrás de crecer, George Betham, para atrás. En dirección al comienzo de todo. Habrá rocío para tu herido corazón. Y después bailaremos. Por eso. Cuando George Betham murió. Por fin callábala su madre dando. O diciendo suave otra vez. Chaparroncito, no me mojes, barra mío. Lamento por la cucharita de Sam Mimcecoy. ¿En qué consiste el juego de la muerte?, preguntó. Sam Mimcecoy parado en sus dos niños. ¿El que fue, el que sería? ¿En qué consiste el juego de la muerte?, preguntó sin embargo. Antes había bebido toda la leche de la mañana. Jugos del cielo o de la vaca madre según. Untándola con los sueños que se le hacían de la noche anterior. Sam Mimcecoy era odiado frecuentemente por una mujer. Que no le daba hijos sino palos. En la cabeza, en el costado. En la mitad del desayuno esa fiebre. De cada palo que le dieron. Brotó una flor de leche o fiebre que le comía el corazón. Peor todo, se come el corazón. Y Sammy nunca se rendía. Sam Mimcecoy no se rendía defendiéndose con nada. Con la memoria del calor. Con la cucharita que perdió una vez revolviendo la infancia. Con todo lo que iba rezando o padeciendo. Con su pelela mesmamente. Así. Del pecho le fue saliendo. Una dragona con pañuelo y la luz. Como muchacha envuelta en aire. Como dos niños sobre los que niño. Sam Mimcecoy se paraba y. ¿En qué consiste el juego de la muerte?, preguntaba. Ya cara a cara con la gran Dolora. Cuando murió Sam Mimcecoy. Los dos niños se le despegaron. El que fue se le pudrió y el que iba a ser también.
Y de todos modos fueron juntos. Lo que la lluvia o solo gran planeta o la sistema de vivir separan. La muerte lo junta otra vez. Pero Sam Mimzekoi habló todavía. ¿En qué consiste el juego de la muerte?, preguntó. Y ya más nada preguntó. De sus falanges ángeles conmudos. Salían con la boca tapada. A cucharita a memoria a calor. Huella, huella, gritaban sus dos niños. Ninguna mujer salvo la sombra los juntó. ¡Qué vergüenzas animales! Y las caritas les brillaban calientes. Así ha de ser caritas de oro. Señoras presidentas o almas cuyas acabaran. A los pieses de Sammy el que camina. Sam Mimzekoi pisó el sol y partió. Fe de ratas. Donde dice, salió de sí como de un calabozo, página tal verso cual. Podría decir, el arbolito creció, o alguna otra equivocación. A condición de tener ritmo. Ser cierta o verdadera. Así escribió Sidney Best estas líneas que nunca lo amarán. En el frescor de un pozo ciego y oscuro. Arriba de la tierra deslumbrada por el sol. O sol, sol. Donde dice, si fuéramos o fuésemos como rostros humanos. Página tal verso cual, es como el buey que allí se aró. No podrido por la pena o la furia. Disimulando el mucho rato en soledad. A Sidney Best, aquí terminan, ojalá. Tus repechazos áspimos y pésimos. Qué poca por alrededor de este hombre. Y adentro qué animal. A Sidney Best se lo comieron todos los pájaros que supo inventar. La ponina y el nino especialmente. Golosos de su estado y pasión. Abierta dulce como inútil. Donde dice, un día pasó lo que sigue, página tal verso cual. Había pasado antes la tristeza. Y eso es fatal para el poeta. Fue fatal para el peno de Best. Ea bichitos tábanos fulgores que saludaban en él. Cementerio de Oak. Allí lo pusieron a Sidney Best que duerma. Donde dice, que duerma, página tal verso cual. Debe decir que duerma y más nada. Así que Best con el amor primero. Fue para Sidney marinero. Sidney el último en historia. Giró con Best como burro de noria. Que duerma y nada más debe decir, página tal verso cual. Y más nada que duerma y no otra cosa. Que duerma. Que duerma Sidney Best. Hasta que alen por favor los pieses. Que duerma Sidney Best. Hasta que bien nos amoremos. Que duerma. El padre lo respire si lo quisiese respirar. Acá yacen mezclados como antes. Peor que duerma. Que duerma Sidney Best. Donde dice, cortinas con los pájaros para que entre la mañana cantando, página tal verso cual. Debe apagarse a la mañana Sidney Best. Que duerma. Juan Gelman Burichson, Buenos Aires, 3 de mayo de 1930. Poeta, traductor y periodista argentino, está considerado como el poeta más importante de su generación. Hijo de emigrantes judíos ucranios, ejerce diversos oficios antes de dedicarse al periodismo. Por su actividad periodística y política vive en el exilio entre 1975 y 1988, residiendo alternativamente en Roma, Madrid, Managua, París, Nueva York y México. Durante su ausencia de Argentina llega a estar condenado a muerte por la dictadura argentina, sufre muy de cerca el drama de los desaparecidos, cuando su hijo y su nuera pasan a formar parte de esta dolorosa lista. En su juventud colabora en el periódico Rojo y Negro. Es uno de los fundadores del grupo de poetas, El Pan Duro, y es también secretario de redacción de Crisis, director del suplemento cultural de La Opinión y jefe de redacción de Noticias. También ejerce como traductor en la UNESCO. Desde 2007 colabora con el periódico de Buenos Aires, Página Medio. Poeta adscrito al realismo crítico, consigue un estilo particular partiendo de un realismo crítico y del intimismo. Son constantes en su poesía la presencia de la cotidianeidad, el tono político, la denuncia y la indignación ante la injusticia.
De su producción poética conviene destacar Violín y otras cuestiones, El juego en que andamos, Velorio del Solo, Gotán, Se finío cólera buey, así como los poemas de Sidney Best, traducciones, fábulas, relaciones, hechos y relaciones o Si tan dulcemente. Escribe Exilio en colaboración con el periodista argentino Osvaldo Bayer, otras de sus obras son citas y comentarios, Hacia el sur, composiciones, Carta a mi madre y País que fue será. La antología Pesar todo es galardonada con el premio de poesía José Lezama Lima, que concede la Casa de las Américas cubana. En 2005 publica una nueva antología, Oficio Ardiente, que reúne poemas publicados a lo largo de casi 50 años y algunos otros inéditos. En el ámbito musical escribe 2 óperas, La Trampera General y La Bicicleta de la Muerte, 2 cantatas, El Gallo Cantor y Suertes, y varios LP. A lo largo de su vida recibe numerosos galardones, entre los que destacan el Premio Nacional de Poesía en 1997 y el Premio Reina Sofía de Poesía Iberoamericana en 2005, además tiene el título de Ciudadano Ilustre de la Ciudad de Buenos Aires. En 2007 obtiene el Premio Cervantes, considerado el galardón más importante de las letras hispánicas, y 2 años después la Asociación de Poetas Chinos le otorga el Premio Antílope Tibetano.